Қәҿиарала, гәык-ԥсыкала, идырра, илшара аус изикуан. Он просто великий специалист, он большой профессионал. Он показал себя как высокоэрудированный, большой патриот и большой специалист своего дела. Коммуникабельный человек, очень много друзей имеет. Это его характер такой, понимаете? Он приближает к себе людей. У него натура такая. Еиуеиԥшым аамҭазы ажәлар ирылиаауеит аҭоурых аҿы зышьҭа аанзыжьуа, урҭ рзы ирҳәоит аамҭа иалнахыз ҳәа. Аамҭа иалнахыз, зусура зыԥсҭазаарахаз Анатоли Арзамеҭ-иԥа Сабуа. Анатоли Сабуа диит мшаԥымза 19 1938 рзы Аҟәа ақалақь, Арзамеҭ Сабуеи Ница Кәыркәынааԥҳаи рҭаацәараҿы. Ахәыҷра ашықәсқәа уҳәозар, саб Аҟәа музыкальный училище дҭан, сан ҩаанӡа, даҳцәарахаанӡа аҵара дҭан. Уа дышҭаз деигәаԥхеит, ҽеидыркылт сани иареи. Нас ԥахьа, аиаша уҳәар иаҳа еиӷьуп, ақыҭа аҟынтә ирыцхраауаз аҩнынтәы рҵарақәа ирылгаратәы аусура, аусгьы руан, аҵарагьы иҭан. Иамоушәа анырба, 1938 рзы сиит, амза апрель азы. Шықәсык аамышьҭахь, 1939, урҭ ҳара ҳабду иҩны ахь иалхны иахьыҟаз, ҳаб иашьа дахьынхоз, убрахь ҳаидкыланы ҳааит. Нас уа срааӡеит, ҳазхәыҷыз инаркны, сан хәыҷык ансхыҵ, Гарԥ ақыҭа ыҟоуп, ашкол ыҟан, ԥшь-класск. Убра дцаны ҳхануп. Даауа, саб иакәзар ақыҭаҟны аҵара иман, усҟантәи быжь-класск иҟазар музыкальна далгеит, аха амузыкагьы уахь ибаҟаз ҳқыҭақәа рыҟны. Нас ақыҭа ахадацәа рҿы даарывадыргылан, аус еицыруан активла, писарс дыҟан председатель совет иҟны. Председатель колхозгьы далырхит. Аус иуан, аус руан, аха ақыҭа ирылан, ажәлар ирылан. Убри иҿысҵааит ауп саргьы. Анатоли даныхәыҷыз аахыс ибзианы инырхьан аԥсҭазаара иацу ауадаҩреи уи иаҵоу ахьанҭареи. Уахгьы-ҽынгьы Бохәуа ҳәа дыҟан, агыруа араион деиҳабын, ҭыԥ риҭон. Бохәа даауеит анырҳәалакгьы, ҳшәаны ҳанацәа, ҳабацәа ҭеикуеит ҳәа, аҭаҭын хәыҷык ибылны иҟаз ҳҵәахуан. Абас ҳзыхәыҷыз ҳанҳазҳа, 47 шықәса рзоуп, ашколқәа усҟан аԥсуара қырҭшәа еидыркит, ижәдыруеит. Абас ҳзыҟаз ҳазҳауа ҳрыцхраауан, ҳанааилакгьы аколхоз аҟны. Папа иплангьы 25 сотых аҭын, лара лплангьы ҳаргьы ҳацла ҳаналага хәҷыцԥхьа 5 сотых ацырҵон. Сҩызцәа икарыжьт ашкол ҳашҭаз. Иказыжьыз рацәахеит. Папа аҵара закәу идыруан, нас Аҟәа дыҟамзи-егьымзи, икоумыжьны, иузышьҭымхыр ҳәа ушәоит, егьи удыруандаз иҳәан. Абас изысҳәоз ала саԥхьаҟагьы иахьсыхәоз ыҟоуп. Арра даналга, 1959 шықәсазы Новочеркассктәи атехникум дастудентхеит. Уахьынтәи бригадирс Орловск аусураз ааԥхьара иауит. Сезон ааит аҭалара, шампанскиқәа аҵәаасыршәшәан, иуцхраауада, аԥара абаҟоу аколхоз, аналогқәа ршәырзаҳан, саб дрылан, ашыла ааганы иҭины, акәтаӷь, акәац, зегьы Аԥсны ҳазҭагылаз шәа шәхәыҷқәоуп, аха абри анызба, шампанскиақәа ҳаман, шәырк Гагра илаганы иааҭины, акино аҟны исеиҳәеит сҩызак, абас, абас издыруа лоуп, уа ус луеит музеи аҟны, унеир сыхьӡала, как брат, сцеит. Иаразнак сдокументқәа атехникум аҟны иасҭеит, виноделие, виноградарство, пищевой промышленность ыҟан. Как раз последний курс адыркуам уҳәо, Гәдоуҭантәигьы аӡә дҭан, дипломат дцоит. Аекзаменқәа асҭеит. Уи, уа ԥшьба соуп письменно иааҩыз. Ҳхьанҭан, аха иҟақәаз, иааргаз аурысқәа, абри ԥшьышықәса с первого класса иаҳдырҵозар, иҳабаргызи? Ԥшьышықәса ҳҿаҟәаны ҳаҟан, аха ҳалҵт. Нас сҭалт, мызк ҳарҭеит, уа саар сҭахын Аԥсныҟа. Ажьатәы, аҩатәы, егьи 3000 роума хо асортқәа, ажьқәа ртәы ҳҵон, хкқәа, овощи, виноградарство. Ну, все отрасли комплекс, хышықәса техникум саналга, фымза практика ҳахысуан, Ростовская область. Уа хәҩык ҳаан. Убра сусушьа сызҿыз физически после армии ус аауеит, капеикқәагьы ҳраҳауеит, иаразнак даже бригадирс сҟарҵеит. Арҭ студентцәа сыцуп, аха са саалырхын сыҷкәын. Иаҳхаагеит дипломная работа, ааҩит, џьабаку отчет, ҳгьежьны ҳааит, екзамен, аԥхьара ҳналагеит. 59-й с 1 сентября. Колхоз ҳаршьны аха итәалахеит. Хышықәса рашьҭахь ҳаналга, заявление зҩит, Аԥсныҟа саар сҭаххеит, аха ирымуит акомиссиа. Аус жәуроуп рҳәеит. Отрабатывано хышықәса. Нас ус акәзар, сҳәан, ани характеристика бзиа исырҭази, бзианы ихаирԥшит. При возможности можете направить к нам ҳәа. 31-ҩык ҳалгеит ҳгруппа аҟны, астудентцәа аҟны, аҷкәынцәа бжьык роума. 31 ҳахалаз, бригадирс аӡәы атехникум иалгаз адипломқәа ҳамоуп. Не могли устроить. Сара ԥшьымзҟа бригадир сыҟан, нас уанӡагь фымз симдыруази. Вот. Вы же на танцы ходите, Анатолий, там с девчатами туда-сюда, познакомьтесь, побольше наберёте, ауаа привлекёте в бригаду и приказом, и руководителями. Нас усгьы хәыҷык аус аауеит, акомсомол ҳалоуп, аус аауа, Георги Џьамгәы. И управляющий сҟарҵеит. Ажь совхоз аҟноуп ҳахьыҟоу, винзавод ҳамоуп, 300 десятина роума сымоуп, 240 раҟара ауааԥсыра, хәҩык-фҩык аспециалистцәа, хҩык высший рымоуп, сара техникум ауп исымоу. Аха иаразнак сҭалт уи ашықәсан, мелиоративный институт, лесфак сҭалт. 1967 шықәса рзы Анатоли Крым агрономс аусура далагеит, уаҟа иреиҳау аҵараиурҭа дҭалеит. Абас ҳшаауаз, сҩыза ара исымаз, амни характеристика сызҭаз, абра саазгаз, Феодосиа, Феодосийский винсовхоз дцеит, Анатоли, иҳәеит, отпуск амхны уааи, иҳәеит, ибы, уареи сареи уа иаҳхасузеит, ажь аӡынра, абри зегь уҵәахыроуп, анышә ақәԥсаны. Нас апрель азы ауаа узхаӡом, ауаа угароуп, ихуртыроуп, ихуҵәароуп, иҿоуҳәароуп. Процесс ӷәӷәахеит. Ара аӡынра ыҟоуп 33 градус, Ростов. А Крым, иҳәеит, твоя вторая родина, иҳәеит, как в Абхазии, тепло, не укрывается, управляющий сыҟоуп. Сцеит, отпуск анызга, исгәаԥхеит. Иахьатәи сҭакәажә ҳәа слышьҭоуп, аха усҟан медицинский абраҟа далгеит. Уи ҳҭаацәарахт, отпуск санааи. Уа ларгьы уа дҭалт, саргьы уахь иизгеит институт, ани мелиоративный акәымкәаны, ара, на учёного агронома Симферополь. 1970 шықәсазы Лӡаа ақыҭанхара аиҳабыс ааԥхьара иауит. Ашәҟәы нарышьҭит асовхоз аҿы аус ахьызуаз. Абри ауаҩы переводла урысшәа иҳәозар, иигара ҳҭахуп райисполком аҿы, абра сельское хозяйство ахьыҟоу, опыт имоуп, иаадыруеит, абра дыҟазар ҳҭахуп ҳәа ашәҟәы нарышьҭит. Абас ала сиаргеит горисполком. Шықәсык аус зуеит. 79, 1971 год, илалаган, ҩынтә исыԥхьан сааргеит, убра защита диплома аныҟасҵоз, иара уа уже Симферополь, ажьала, аҩатәала, агрономиа полностью. Ҩынтә абни адиплом соуаанӡа, защита ансымазгьы ирдыруан, абарҭ Гагра апартиа аиҳабыра, аисполком аиҳабыра, ани аписьмо ала сааргахьан, шықәсык ыҟамзи. Абра сааргеит, абри Лӡаа председатель колхоз сыршьҭырц. Ну, ба бызцәымӷу, са сызцәымӷу, ус дақәшәааит, убас адолжность исызҭаз қырҭцәа роуп усгьы нас, ҳазшоз, ҳазшьҭоз. 1967 шықәсазы акурорт дыргылт, уигьы Новочеркасск далгеит, Гыцба Тамара лыԥсы сакәыхшоуп, лыӡбахә шәаҳахьеит. Абас дрылан ақыҭа саб даныргоз еиԥш, аҷкәынцәа, аӡӷабцәа иаалгаз хкылсыз жәбоит. Ара аколхоз аан аус рур рҭахума, ҭанагьы иашьҭада урахәышәа. Абри сахаанхеит, са соушәа, метр бжакы сылеит, метр бжакы. Рказармақәагьы иланашьҭит, саргьы схы илықәҳаит, абас ала сналагеит. 1976 шықәсазы контракт ҳасабла Афганисҭанҟа командировкаҵас аусура дышьҭын. Вы знаете, что в то время Советский Союз помогал не только в военном деле, но и в гражданском деле Афганистану. И почему-то выпал выбор именно на Анатолия Арзаметовича, как будто больше не было, но его знали уже по работе в России. И он там показал блестяще себя. Сара уже по счету сааҩыкын са сҭыԥ аан снеиз, ааҩыкны сыҟан. Техника иуҭаху Советский Союз уа инаргеит. Иаауҭаху иуҳәаз ара иаҳмоуаз, изымбацыз. Аха рхы иадмырхәаӡацт, аскладқәа рҟны ишьҭоуп. 400-к абас илагылоуп, абаганақәа жәындура, ҳабдуцәа аԥҳә злаԥырҟоз, 400-к ларгыланы, абас иԥҟаны, нас абакакала иақәԥсан, нас асилос иҭажьны, ари збеит, сеивыст. Аудобрение 10 килок ихәда ихшьны, 600-к абас ариад игылоуп, 50 дистыноуп, абас икаԥсо ицоит. Уи сеивыст. Уахнеилак, селитра акәзар, аӡы абас икаԥсаны амандарин аҵла аӡы аурышьҭуан. Главный инженер дурысуп, Трегубов, Средняя Азия. Иҟами специалист, мелиораторцәа узбекцәа. Дара реиҳа по Ростову, по Крыму мелиорациа здыруан. Я их поправляю, мелиоратор ҳәа инарышьҭыз. Уара ара уаала исҳәан, даашьцханы асклад ду аҟны дышьҭит. Иуҭаху техника ақыҭанхамҩа азы ҳәа иҟоуп. 400 цры всех видов. Зегь напыла иаҿын, сжәымбатәа. Ара уаала исҳәан, он же инженер, аха арҭ атәқәа идырӡом, ари ҳа ҳазхысхьоу атехника. Исырбеит, деивыст. Нас уа парторганизациа ҳамоуп. Уа аҷкәынцәа ҟәышқәоуп. Абри Саакьан абра дзыҟаз еиԥш, Ерман Габрелианц иҷкәын дууп, егьырҭоуп. Инженерцәа, ну, я же второй человек, правильно? Сшеф иаамышьҭахь. Агрономцәа, президент ду дааит. Анышә аагеит, аҵла иҭеиҳауеит, нас открытие, всё. Усгьы дара день цветения цитруса, иаҳагьы день рымахоуп, еизоит ҳаизырго, иаҳәоит џьоукы отчетқәа рҟны. Дааит 15-16 апреля, хымш даан. Абри ҭаҳаит, иҭырхт, афильмқәа ҟарҵеит, Ахәынӡадеи, сара, иара, Жьбо, ҳлеиҩнаргылан клуб аҟны, иаразнак иаҳдырбеит, ажурналқәа ҟарҵеит, иҳарҭ. Нас ҳаԥшызар, мчыбжьык мӡит, ани синженергьы Кабул дыҟоуп, агостиница аҟны в командировке. Сыԥшызар, исхәаша иаауаз сминистр Ханифи ҳәа иԥҵамоуп, егьуп, нас аԥсуаа дреиԥшын, егьи даалон ҳа ҳҿы. Уи иҽҭижьын, апарик ихаҵаны, 21-й Волга дақәтәаны, Џьалалабад, Кабулынтә 175 километр Пакистанҟа дцо дзаауаз, новый власть, переворот ҟалеит, дыркын, днаган дҭаркит. Ара уаҩы дҳамоуп. Нас уахык ала ҳахәыҷқәеи ҳаԥшәмацәеи 50-ҩык иҟаз, аҳәсақәеи Кабул иааганы Советский Союз. Ҳара коммунистцәоуп, патриотцәоуп, договор подписано, охрана ҳарҭан с оружием, остались ещё полгода. Со срок анинанҵәа, 4 октября, 78 год, Ташкент, там час лететь, абрахь сааит. И когда он оттуда вернулся, наша Абхазия решила его проверить. Всё-таки он, насколько, так сказать, и опять ему дают самый отстающий, уже почти умирающий колхоз имени Орджоникидзе. Он там показал высокий профессионализм, он там показал умение, как надо организовать колхозный труд, как надо организовать сельскохозяйственное производство, и поднял его на ноги. Иаамҭазы араҟагьы иусуцәеи иареи иаадырԥшит ааглыхратә еихьӡарақәа. Дахьаазалак Анатоли Арзамеҭ-иԥа қәҿиарала, гәык-ԥсыкала, идырра, илшара аус изикуан. Ахәшьара бзиақәа иман, аҳәынҭқарра аганахьала игәаҭоуп иџьабаа, Совет мчы аамҭақәа аныҟаз, СССР аамҭазы иреиҳаӡоу апрезидиум ахьӡала аҳамҭагьы иоухьан, аорден. Уажәтәи аамҭазы Аԥснытәи Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара ианашьоуп. Уи адагьы ақыҭанхамҩа иналукааша аус зуеи ҳәа ахьӡ имоуп. Урҭқәа зегьы баша-баша иҟалаӡом. Исгәалашәоит, абри Гагратәи ҳагропром Аԥсны ахьынӡанаӡааӡо араионқәа зегьы инареиӷьыз, Қарҭ убас иҳалаҵхон, убри иахҟьаны даанагеит генсек Горбачиов, дааит Бзыԥтәи ахш комплекс зегьы иреиӷьу Қырҭтәыла ҳаиԥхьаӡаны, убас еиԥш убра Анатоли Арзаметович идикылеит асасцәа, даӷьцәа, Москва иааз, Қарҭынтә иааз, Шеварднаӡе далахәын. Убарҭқәа зегьы избзоураз, избзоуроу иара иџьабаа, иара абас идырра. 1992 шықәсазы аибашьра иаҿагылаз ҳтәыла ауааԥсыра ача рыгмырхаразы Анатоли Сабуа напхгара ззиуаз ачаӡырҭақәа аусуцәа рҿаԥхьа иқәгылаз адҵа еиԥҟьарак ҟамҵакәа анагӡара рылдыршеит. 1995 шықәсазы далхын ақыҭанхара аминистр ихаҭыԥуаҩыс. 2000 шықәсазы Аԥсны Ахада Владислав Арӡынба иҟаиҵаз ақәҵарала Анатоли Сабуа ақыҭанхара министр. Аԥсҭазаараҿы иувагылоу иуцназго ауаҩы дануоу, уи насыԥ дууп. Ус баша акгьы мҩаԥысӡом, уи зегьы лахьынҵоуп хымԥада. Анатоли Сабуа иԥсҭазаара ицеиҩызшаз иԥшәмаԥҳәыс Ельза Гезердааԥҳа лыԥшәма ихы ззикуаз аус аҿы еснагь ацхыраара илҭон, дахьцалакгьы лыԥшәма ихы зқәиклак аус аҿы дырӷьажәҩаны дивагылан. Зыԥсҭазааратә ҭоурых акыр иҭбаау Анатоли Сабуа насыԥ имоуп, ҳәарада, уи ихы зқәикуаз аус аҿы алеишәа ааирԥшуан, алҵшәагьы иман. Иԥшәмеи иареи иаԥырҵаз аҭаацәара беиоуп хшарала. Иахьа уи дрызгәдууп ихшареи имаҭацәеи. Ҭаацәала дманшәалоуп, маҭацәа рыла дгәырӷьо дыхәмаруан, ԥшьҩык иӡӷабцәа хаҵа ирымоуп, аӡә Москва дыҟоуп, ҩыџьа хшара лымоуп, лыхәыҷқәа ҷҷаҳәа аԥсшәа рҳәоит, Москва дшынхогьы. Егьырҭ иҷкәынцәа, имаҭацәа ҩыџьа Москваҵа иреиҳаӡоу аҵара рҵуан, ибзиангьы аҵара рҵуан, изҭоу аинститутгьы азанааҭ бзиа алхны, аамҭала иалгара Аԥсны иахәо иҟалон. Анатоли Сабуа уанихәаԥшуа, умҩашьо агәра угоит 80 шықәсагьы рацәак шыҟам. Уи ашықәсазгьы ауаҩы иаԥхьаҟа ԥсҭазаара дук шьҭазар шалшо. Абыржәы аҷкәынцәа избоит бизнесмен, абыржәы аҿар, Министерство экономики аума, абра сельское хозяйство аума, ателевизорла ижәымбои, иаҿуп абизнесқәа, планқәа иаҿуп, Урыстәыла аарыцхраауеит, акредит рырҭоит. Кредит иуҭозар, сынтәа иҭаны уаҵәы имух акәӡам, хышықәса иуҭароуп, ԥшьышықәса иуҭароуп. Са схаан кредитгьы зымбеит, аха с нуля начинал, и благодаря сызхагылаз, мама лҳәашьа, са сызнымаало уаҩ дыҟаӡам лҳәан еиԥш, урызнеир, уеилыркаар, иувагылар, аус маншәалахоит. Есымша аԥара мацарала акәӡам аус зыҟало. Иахьа иара тәанчара дышцахьоугьы, бзиа иибо иԥсҭазаара зегьы ззикыз иусура иахьагьы игәы иҵхоит. Ауаҩы аӡәы имацара илшо рацәаӡоуп. Если он не случайный руководитель, илшо рацәоуп, еиҿикаауа аӡәы. Нас 13-ҩык ан, 12-ҩык ан ҳәа изырҳәаз еиԥш, нас иҟамлеит ус изаҭахыз. Человеческий фактор всегда играет роль, много зависит. Уахнеиз 10 шықәса абри, амни ақыдамни каижьзар, уаннеи адырҩаҽны шьоук ааԥшааны ирҳәазаны иугар, ажәлар игәарҭоит, оо, ари акы ҟаиҵар иҭахуп. Аиубилиар ҳҭыхратә гәыԥ ахьӡала идаҳныҳәалоит имшныҳәа, изеиӷьаҳшьоит аихьӡара дуқәеи аԥсуа иқәра дунаӡеи. Сара ицныҳәар сҭахуп ари еиԥш иҟоу арыцхә, 80 шықәса маҷӡам, аха ухы шьҭыхны уашьҭахь узхысыз аамҭа уанахәаԥшуа, гәыкала иҳәар илшоит, са исылшоз ҟасҵеит ҳәа. Наҟ-наҟгьы илшаша рацәоуп. Ицныҳәоит иара, иҭаацәа изааигәоу, ари арыцхә ду, зегьы гәыкала ицныҳәалоит, изеиӷьасшьоит агәабзиара раԥхьа инаргыланы, ҭаацәала агәырӷьара, аччара, абзиақәа дҟала. Агәабзиара, агәамч, игәы иҭеикуа зегьы дахьӡо, иҭаацәа ԥшӡа рыбзиарақәа ибо, иаԥхьаҟа аманшәалара иоуратәы Анцәа, ус иҳәоит имоҭацәа. Сегодня мы хотим его поздравить с 80-летием со дня рождения. Это знаменательная дата в его жизни. И нам очень приятно, что он дожил до такого возраста и держится очень так смело, энергии у него хватает ещё на многие года. Память об Анатолии Арзаметовиче тысячи людей, не только нашей Родины, но далеко за пределами. Он будет получать сотни поздравлений. Да, и мы все хотим ему поздравить. 80 лет — это и много, и мало, но для него это немного. Он сегодня бодр, силён, он готов совершать ещё подвиги. Поэтому пожелаем мы ему дальнейших подвигов, дальнейшего здоровья. Абас есымша угәалаҟазаара бзианы уаҳбалап. Цырҟьа ҳамаӡамкәа, день рождения, амширақәа ҟаҳҵо Анцәа иҳәа. Ҳара еиҳабыс уҳамоуп, анрагьы абрагьы ҳазу ҳани ҳаби раамышьҭахь, ушәшьыр ҳаҵагылоуп, ҳразҟы бзиоуп, зегьы уаҳхылаԥшуеит, ҳуқәгәыӷуеит, ула ҳгәы дууп. Ауаҩы дрыцҳаушьоит, уразуп, угәы ԥшқоуп, ауаҩы уизааигәоуп, уныҳәан Анцәа уҟаиҵа. Ҳаҭыр зқәу саншьа ду Анатоли Арзамеҭ-иԥа, ишәыдысныҳәалоит иахьатәи шәымш ира. аиубилеи мшы, 80 шықәса шәхыҵра. Гәык-ԥсыкала ишәзеиӷьасшьоит агәабзиара ӷәӷәа, агәамч, агәҭынчра. Ишәымазааит аманшәалара. Акыр шықәса шәҳагымзааит, шәагымзааит аџьабаа ду здыжәбалахьоу ҳАԥсынра. Вас — это ваша абхазскость, это ваша аԥсуара, которой вы проникнуты до мозга костей. Я, к счастью, наблюдаю это в каждом вашем движении, в каждом вашем поведении, разговоре, в каждом вашем тосте. И слава Богу, что это так. Вашей высокой энергичности могут гордиться ваши внуки, не говоря уже о ваших зятях. Поэтому хотелось вам пожелать огромного-огромного здоровья на долгие, благие лета, счастья вашим родным и близким. И знайте, что мы находимся в ожидании и предвкушении вашего красивого 100-летнего юбилея. Ҳаигымзааит! Желаю, чтобы счастья было море, чтобы вы не знали горя, никогда бы не болели и тем более не старели. Неиссякаемой вам энергии, бодрости духа, радоваться успехами и добрыми делами ваших детей и внуков, белой вам старости вместе со своей красавицей женой Эльзой. Любимый, родной, наш бесценный дядя Толечка, от всей души поздравляю вас с юбилеем, желаю крепкого здоровья, желаю долгих-долгих лет жизни. Хочу поблагодарить судьбу за то, что вы есть у нас, за то, что вы всегда рядом с нами. Хочу сказать спасибо за ваши мудрые советы, за вашу щедрую душу, за ваше огромное тёплое сердце и любовь, которую по сей день вы делитесь с нами. Спасибо за всё. Мы вас очень любим. С днём рождения вас, дядя Толечка! Дорогой Анатолий Арзаметович, дядя Толя наш, с днём рождения! Чтобы вы всегда были таким же энергичным, жизнерадостным человеком. Я желаю вам всего-всего самого-самого наилучшего из солнечного Дамаска, мира и благополучия вам и долгих лет жизни. Дука, иудысныҳәалоит умш ира. Иузыскуеит абри ажәеинраала. Аџьаусаҿ акыр илоуп, дынхоит, дынҵоит дыԥшӡаӡа. Аиусӡа-ԥысӡа иара имоуп, дыҟоуп зегь рзы дрызӡа. Сара уара бзиа узбоит.